Pero tiene que prender la bola. ¿Por qué no prende? Ok, prende. Tengo que dejar- Ahí se van a caer los focos. Ahí se van a caer los focos. Lo tengo que dejar apretado, tía. Ay, que me pegaría ya para agarrarlos, baby. Sí, se van a caer los focos. Empuja la bola. Tía, le tengo que dejar apretado. ¿Se atoró? Apaga ese fondo de ahí. No llegó. Álzalo. Álzalo, hombre. Y ahora se cae todo. Sacúdelo. Ya, préndelo con la antorcha. Sí. Es que como se arrancó el primer cable, ya está todo empatado. Culpa de ustedes. Ahí déjalo ya, solito ya. Oye, bien, ¿por qué? ¿Por qué? ¿Qué pasó?